それでは、本日のゲストスピーカーをお知らせします。デニスさんです。デニスさん、こんばんは。はい、デニス。では、ザックさん、よろしくお願いします。Okay, so Dennis, please start your presentation. So please do your self-introduction and then introduce about your project. Yes, sir. My name is Dennis, and I am an operations manager for Satoshi Island. And we are in development to become a sustainable, smart, decentralized crypto city on a private island in Vanuatu, where land, homes, and all other physical assets will be owned via the use of NFTs. And it's going to be the first true blockchain democracy and digital economy. はい。ということでですね、私はデニスと申します。で、サトシアイランドというプロジェクトをやってるんですけれども、私たちのプロジェクトはですね、持続可能なスマートな、分散型の、街っていうのをですね、バヌアツにある、島の中で実現しようとしています。で、その島の中でですね、いろんな物理的な、設備とかもあったりするんですけども、その利用のために NFT が必要になる。こういったプロジェクトです。はい。でですね、私たちのですね、いわゆるインフラシステムというのはすでに、島の中に作られています。で、このインフラを使ってですね、すでに快適な生活をすることができて、冷房だったりとか、いろんな必要な電気とかあると思うんですけれども、そういったものをちゃんとすべて動かすことができることを確認しています。でですね、伝統的なビラとかそういったものも今作ろうとしていて、新しいことにも取り組んでいます。で、今後もですね、人口が増えていくのに対応するために、どんどんインフラというのは、アップグレードさせていこうというふうに考えています。はい。でですね、私たちですね、すでに島に、いろいろ作っているというところなので、このプロジェクトにですね、興味を持っている人を呼んでですね、実際に見てもらってですね、一緒にこのプロジェクト、この島の開発というのを進めていけたらなというふうに考えています。バヌアツに行くのはですね、そこも思ってるほどですね、ややこしくはないですと。もちろん、コロナのせいでですね、いろいろと制限があるんですけれども、バヌアツに行く場合はですね、オーストラリアに行って、オーストラリアからバヌアツに行くんですけれども、オーストラリア・バヌアツ間としては4時間もかからないぐらいの、旅程になるかなというふうに考えています。人口が増えていったらですね、レストランとかカフェとかスーパーなどもですね、いわゆる普通の都市にあるものというのもどんどんサトシアイランドでも作っていこうと思っております。で、そういった中でですね、エンターテインメント系の、施設だったりとか観光などもできるようにしていこうと思っています。ただですね、観光に関してはいわゆる永住者との人口のバランスとかを見ながら、何人受け入れていくとかっていうのを考えていきたいと思っています。私たちの、サトシアイランドの経済というのは、私たちが、発行しようとしている、仮想通貨によって、運営されます。なので、島での経済活動においては全て、この通貨が必要になってきます。で、またですね、ランドセール終わった後にマーケットプレイスとかでの、NFT の売買とかに関してもですね、私たちの発行する仮想通貨が必要になります。はい。でですね、私たちですね、パートナーのテンセットと組んでですね、マーケットプレイスとかを開いたりしています。で、そこでですね、しっかりと、NFT の売買とかも行われていて、順調にプロジェクトは進んでいます。NFT の多くはですね、すでに売買済みなんですけれども、8月にですね、パブリックセールを行うので、興味のある方はぜひそちらでご購入を検討してみてください。はい。デニスさん、ありがとうございました。では、これから質問投稿タイムに入ります。では、一人目いきます。バヌアツから距離が離れている外国人が土地や建物の現状をリアルタイムに確認する手段はありますか？また、万が一自然災害による、被害が発生した際にリスクの対策、リスク管理はどのようになっていますか？とのことです。バヌアツ自体、自然災害というのは非常に稀ですと。で、10から15年に1回ぐらいですね、カテゴリー5、いわゆる最強クラスのですね、ハリケーンが来たりはするんですけれども、それにもですね、耐えられるような、建物になっています。で、それクラスのですね、風にも耐えられるかどうかっていうのはちゃんと実証しています。で、この建物ですね、それによってハリケーンとかによってダメージが起きないというのも確認できてますし、もしも心配ならですね、自己責任でですね、保険をかけていただくというのももちろん可能になっています。
はい、ありがとうございます。では、次の質問に行きます。数ある島々の中で、なぜバヌアツなのでしょうかとのことです。はい。でですね、私たち、いろんな島があるのはもちろん分かってるんですけれども、バヌアツ選んだ理由としては最も綺麗な島だったからです。そのですね、島としての美しさと、自然の豊かさ、あとですね、南太平洋にある、いわゆる南国の島っていうところで、非常にいいところだなと思ったところです。で、こういったですね、環境で住むことによって、ブロックチェーンとか、そういったプロジェクトに取り組んでいる人たちのクリエイティビティとかを促進できると思ったから、バヌアツを選びました。はい、ありがとうございます。では次の質問に行きます。素敵な建物ばかりですが、すべて中が見える形で恥ずかしいと思ってしまうのですが、ガラス張り以外のものもあるのでしょうか？あくまで今見せているのは、コンセプトですと。で、これを使って、この島だったりとか、私たちの建物の美しさっていうところを、ご覧いただきたいというところでのコンセプトで、全部ガラス張りにしています。ただ現実には、いろんなオプションがあって、もちろんですね、壁をガラス以外にすることも選びますし、またですね、ガラスをですね、ボタン一つで、中が見えないようにする、そういったモードに変えるみたいなオプションもあったりするので、実際ですね、そういった、すべて中が見えてしまうというところに対しては、そんな心配する必要はないです。はい、ありがとうございます。では次の質問に行きます。世界にプロダクトをより普及させるために、さらに VC や、投資家の力を借りてマーケティングをする予定はありますか？追加のマーケティングをする予定というのは特にないですと。なぜならですね、私たち NFT をほぼ全て売り切ったからです。まだもちろんパブリックセールはあるんですけれども、現状ですね、これまでのセールでは全て売り切っています。で、今後ですね、力を入れていくのはコミュニティの構築で、その一環としてですね、島にいる人たちがやっているプロジェクトのアイディアだったりとか、どういうビジョンを持っているかみたいな紹介をすることはあるかもしれません。またですね、パブリックセール後に、サトシアイランドの土地が全部売り切った後にですね、新しい、サトシアイランド 2.0 みたいな形で、全く新しい、ステージの、何かを始める可能性はあるんで、ちゃんと、今後も、私たちのニュースというのをフォローしておいてもらえると嬉しいです。はい、ありがとうございます。では次の質問に行きます。サトシアイランドの、参加方法は、メタバース上では住める人口制限は出てくるのでしょうか？メタバース経済を衰退させない手段はありますか？人口の上限というところは特に決めてないんですけれども、2万1000ブロックで、そこにですね、建てられる家の数次第かなというふうに思っています。で、経済の促進というところなんですけれども、定期的なですね、ブロックチェーンだったりとか NFT のイベントを開催することで、もちろんプロジェクトを呼び込んだりもするだけじゃなくてですね、こういったイベントに参加する人たちによってですね、経済活動というのを促進していこうというふうに考えています。はい、ありがとうございます。では、次の質問は、今の質問の続きですかね。サトシアイランドの土地は、その26,000でしたね。の土地は今後増えていく予定でしょうか？まずですね、サトシアイランドの土地が増えることというのは全く考えていません。なので、2万1000ブロックで終わりです。またですね、私たちの、発行しようとしているトークンなんですけれども、ファンジブルトークンの方なんですけれども、こちらもですね、ビットコインの発行枚数である2100万枚と同じ数までしか、発行上限にしようと思っているので、これを増やすっていう予定は一切ないです。はい、ありがとうございます。では、次の質問です。プロジェクトには何人くらいで取り組んでいられるのですか？私たちですね、分散型の組織にしているので、CEO とかそういったものはいないです。ただですね、チームリーダーなどはいます。で、チームリーダーですね、もちろん、チーム全体でいろいろと議論していくんですけれども、まず私がですね、オペレーションチームのリードです。で、それ以外にですね、バヌアツ政府との交渉を行ったりとか、コミュニケーションの、いわゆる SNS の担当者だったりとか、あとですね、あとスマコンの監査を行う人、技術担当などがいて、合計でですね、チームリーダーは14人です。で、それぞれの下に10から15人いたりするんですけれども、ですね、その中でも、ジェームズ・ローという人はですね、の下にはですね、結構重要な仕事をやっているので、もっとたくさんいたりもします。次の質問です。建物もユニークで面白いと思います。NFT と現実の土地が対応するようですが、
所有する土地の扱いは法的にどうなるのでしょうか？税金などを払う必要はありますか？ね、税金に関して言うと、バヌアツはタックスヘイブンなので、そもそも払う必要はないですと。ただですね、そういった法的関係に関しては、すべて私たちの中では分散型で実施していて、スマートコントラクトを使っています。またですね、NFT1 個買った場合はですね、ちゃんと契約書というのが締結されます。なので、その契約書に基づいて、会社が何か違反をしたりしたら訴訟することもできます。なので、私たちの NFT を買うことで、その土地の完全な所有権、法的に完全な所有権というのを、取得することができます。はい、ありがとうございます。では、次の質問です。こちらは、そうですね、バヌアツに、行かずに、土地だけを、所有する、メリットはありますか？はい。ということで、買う意味はもちろんありますと。で、投資として考えてもらったらよくて、NFT と購入してですね、家を建てれますと。で、それの家をですね、ピークシーズンになったら貸したりすることで、その収益を得ることができます。で、またですね、私たち、グローバルのマーケティングキャンペーンを行って、サトシアイランドを仮想通貨の島として、アピールすると。で、これによって、いろんな人たちにおける認知度とかが上がったりするので、持っている不動産の価値が上がっていくというふうに考えています。はい、ありがとうございます。では、次の質問です。土地の所有者はそこに永住することも可能なのでしょうか？とのことです。はい、ということでですね、バヌアツはですね、結構、ビザフリーでいろんな国の人が入ることができる国になっています。またですね、延長自体も簡単です。で、私たちのですね、ダニエルという人がいて、彼が専門家なんですけれども、延長の支援を行いますし、もちろんですね、政府のからのですね、永住権とかのサポートというのも行っていきます。はい、ありがとうございます。では、次の質問です。何年先の未来まで考えていますか？成功の終着点はありますか？何年先の未来まで考えているかというところなんですけれども、そもそも島の完成というのは3年というところを考えています。で、このプロジェクトの成功というところはですね、世界中の人にですね、このプロジェクトのアイデアを見てもらって、民主主義だったりとか、健全な経済、こういったところのですね、概念の、イノベーションをしている島としてですね、しっかり注目してもらえるようになる。そこが成功かなというふうに考えています。はい、ありがとうございます。では、次の質問です。ランド NFT の所有者は自分の土地が人気になるように特別にアピールするための努力をする必要はありますか？あと、NFT を所持する人間が死んだり、NFT を紛失したらその土地はどうなりますか？はい、NFT の、保有者はですね、自分のランドを、有名にするために何か努力をする必要はないです。私たちの財団が、頑張ります。で、またですね、NFT 保有者が死んだ場合はですね、一定期間 NFT が、動かなかったり、何もアクセス、アクティビティがなかった場合はですね、契約した時にこの人に渡してほしいみたいな形で、契約しておいてもらえれば、その人に渡るようにすることが可能です。で、ですね、ゴックスとかですね、盗むということに関してなんですけれども、二要素認証を活用していることで盗むことがそもそもできないようになっています。で、私たちはですね、高度な NFT セキュリティを実装していて、その NFT の設定をしたらですね、そのウォレットとは別のウォレットで、その NFT を動かすための承認とか、そういったことを行えるようにするので、たとえですね、NFT が入っているウォレットの秘密鍵とかが漏洩したとしても、もう一つの、その署名とかを行うためのウォレットの、秘密鍵とかが、漏洩しない限りは盗まれることはないです。では、次の質問ですね。バヌアツに行く機会が、かなり少ないと思います。建物に、勝手に人が侵入して、住む恐れはないですか？勝手に誰か住むかっていうところなんですけれども、厳格なですね、入国とか、トランジットのルールを定めています。なので、そもそもですね、私たちの NFT がないと、島に入ることさえできないようになっています。またですね、その建物に対してですね、24時間のセキュリティとですね、監視システムというのを、つけているので、そういった意味で心配する必要は全くないです。
はい、ありがとうございます。では、次の質問です。ちょっとお待ちくださいね。次の質問です。ペンセットを、パートナーに選んだ理由はありますか？テンセットをパートナーに選んだ理由としては、私たちのですね、ビジョンに対して非常に強い興味、関心を持ってくれていて、それに対してですね、彼らの持っているパッションというのも非常に強かったからです。なので、私たちいろいろ声をかけてもらったんですけれども、テンセットを選ぶというのは非常に簡単な選択でした。はい、ありがとうございます。では、次の質問です。サトシアイランドではクレジットは、使えますか？クレジットカードが使えるかというところなんですけれども、基本的に、仮想通貨しか使うことができません。で、他の通貨もですね、ドルとか円とかそういった他の通貨も NG です。はい、ありがとうございます。では、次の質問です。今後、ランド以外に、買えるものがありますか？将来的にはですね、免許、ライセンスとかですね、あと島内でのビジネス関連の NFT とかをリリースする予定があります。次の質問ですね。次の質問です。お金持ちの方が多く住んでいることが、世界中に知られることになりそうですが、治安的には対策はありますか？もちろん、セキュリティというところは非常に重視しています。で、24時間のセキュリティシステムを作ったりとかですね、あと、治安とかそういったところの専門家を配置しようと思っています。またですね、現地のですね、バヌアツの警察のサポートも受けようと思っています。なので、そういう治安とかセキュリティに関しては、心配無用です。はい、ありがとうございます。では、次の質問で、最後にさせていただきます。NFT を、買ったところに、不動産を建てる場合、管理の代行者みたいなものは用意されるのでしょうか？メンテナンスサービスというのを契約してもらうことが可能です。で、これを使ってですね、もらうことで、Airbnb とかのようにですね、誰かが泊まれるような状態にして、泊まったらですね、その後ちゃんと掃除をして、もう一回誰かが泊まれるような状態にする。こういったことを、実現してくれる人を、契約することが可能になってます。はい、ありがとうございました。では、これで質問タイム、質疑応答の、時間終わります。では、デニスさん、今日はありがとうございました。Thank you so much。もし宣伝等あれば、ぜひ、このタイミングでお願いします。はい。ということでですね、特に、追加で話すことはないんですけれども、私たちのようなプロジェクトはですね、非常に時間もかかりそうなところもあるので、こういった形でですね、皆さんに興味関心を持ってもらうことができて、いろんな質問が出てきたので、非常にいい時間だったなというふうに思っています。はい。ありがとうございました。では、僕からもちょっとお知らせです。Discord の、フローブロックチェーンジャパンという日本人向けのコミュニティを設立しましたので、よかったら今投稿しましたが、こちらの方、アーリーアクセスの、ロールを今配布してますので、よかったら、皆さんご参加の方、お願いします。で、あと毎週金曜日、土曜日、日曜日は、AMA を開催していることが多いですので、皆さん、またお時間のある方はぜひご参加ください。では、これにて、サトシアイランド、ソフィクラ AMA を終わります。この時間のお相手は、ソフィーと、デニスさん、そしてザクさんでした。皆様今日も最後まで聞いてくれてありがとうございました。Okay, so Dennis, please start your presentation. So please do your self-introduction and then introduce about your project. Yes, sir. My name is Dennis, and I am an operations manager for Satoshi Island. And we are in development to become a sustainable, smart, decentralized crypto city on a private island in Vanuatu, where land, homes, and all other physical assets will be owned via the use of NFTs. And it's going to be the first true blockchain democracy and digital economy. Okay, please go. All this infrastructure has already been done. I am currently on the island, living here comfortably, utilizing solar electricity that runs all the refrigerations on the island, the entire kitchen, oven, everything that you can expect in a proper home is available now on the island, which includes
4 traditional style villas. So that means that we've already done this, and it's not something that we're doing brand new from scratch. All we have to do is, as the permanent population moves in, the current infrastructure will be scaled up to the requirement of the population. So because we already have some sort of accommodation on the island, we're actually inviting if anybody is interested to come and visit and have a stay. But before that, of course, we need all the communities to get involved and help us build this city together. Getting to Vanuatu is pretty straightforward. Although at the moment, due to COVID, there's a little bit more restricted air travel, and they're still slowly opening. They're not completely quiet at their full operations. But the best way would be through Australia. Once you get to Australia and transit through there, you will be in Vanuatu on the island in under 4 hours. Once the population grows, together with the population, we will have restaurants, cafes, and grocery shops growing as well. So everything you can imagine on any other regular city in your city that you live right now, for example, will also be available on Satoshi Island. So things like cafes, restaurants, bars, also some entertainment activities and tourist attractions as well. We expect that there's going to be a balance of permanent population as well as visitors coming through the island to really experience what it's all about. On-island economy is going to be run by Satoshi Island token, and everything that you need to purchase, you would require this kind of currency. So any of the groceries, any of the activities that you need to pay for will be paid in STC, as well as any of the utilities that you need to pay for, such as water, electricity, and internet. Any of the home improvements and maintenance will also be done in STC. Basically, STC will act as any other currency in any other country to power their economy. That's what we're going to use STC for, to power Satoshi Island economy. More so, down the track, after the original land sales, any other purchases on our marketplace, on Satoshi Island marketplace, buying and selling NFTs is also going to be done in STC. So it really gives it a true utility. Thanks to our partners Tencent, the lends have been extremely successful, and they're actually currently live on Tencent website now, and they're getting snapped up very, very quick, which is a testament to how great this project is going to be. Majority of land has been sold, so any opportunities are going to be on the 15th of August. There's going to be a public sale, so somewhere we don't have to have a subscription for TGLP. So please keep an eye on that if you want to get involved and be part of this great project. This is an opportunity for you. So is there any means or ways for foreigners to check the status or situation of the land or building in Vanuatu? And also, what kind of risk measurement or risk management are you doing again in order to recover the damage caused by your natural disaster? So the natural disasters are very rare. The Category 5 storms, which are the more heavier storms, happen every sort of 10 to 15 years. But this particular module is actually designed to withstand them with absolutely no problems. For example, the last storm that we had, which was Hurricane Harold, came through, and it did devastate some of the mainland, but because their structures are not really designed to withstand anything like that, they're very simple village people, and they don't really pay any strong attention to creating strong structures. But our structures are tested and designed to withstand any powerful winds. If you look at some of their pictures, you can see they're extremely aerodynamic, and we do not believe there will be any damage whatsoever. As far as insurance is concerned, it's completely up to the citizen to take out their own insurance, and there is basic insurance available on the island if you wish to take it up. Okay, so could you tell us the reason why you chose Vanuatu? Because there's many islands in the world. What's the best point of Vanuatu for your project?
process for us. You're right, there are a lot of other jurisdictions and that are very friendly towards crypto and taxation, and also do have islands. In my opinion, Vanuatu has the most beautiful islands from anywhere in the world. So an element of that decision was based on the beauty and the nature of the country. It has a very nice South Pacific feel. There's a lot of clarity when you come here and you experience this living in this kind of environment. And we thought that this kind of environment would be best where people can come together of, like-minded individuals can come and really create some innovative and amazing projects in the blockchain technology. So all the buildings are wonderful, but there's a participant who feel that living in this building are very embarrassed because those are all since the structure is very transparent, so there's no way to hide. What do you think about the? Well, first of all, make sure you keep your clothes on. But seriously, it's not a problem. So it's just the way we design them in pictures only, just so everyone can really see the beauty, the surrounding beauty and surrounding nature. In reality, you have lots of options. You have an option of having a solid wall at the back of your module. You have an option of getting curtains or blinds. And you're also going to have an option of having smart tint. And what smart tint is, basically, you have this film over your glass, and when you press a button, it goes really dark and nobody can see anything. So you're very safe, and you have an absolute, absolute, you don't have to worry about anything. No one's going to see you. So do you have any plan to do additional marketing with venture capitalists or investors? No, we have completely sold out. We don't have any private land left anymore. From here on forward, it's just about public sales and continuously building a public community. And slowly, within the next couple of days, we'll be announcing what all the projects are doing on the island. If you follow all our social media channels, you'll see that everyone's slowly coming out and those who have purchased blocks of land and sharing their vision and sharing their ideas with us. But, and this is a big but, stay tuned because once the Satoshi Island land runs out and once we complete the building of this particular city, I'm sure if there's enough demand, we can start maybe contemplating Satoshi Island 2.0. How to participate in the Satoshi Island? So, is there any limitation on the number of on the population? And what is your plan to keep growing your island's economy? So the population will be based on the accommodation available on the island. So although we have 2,100 blocks of land, it doesn't mean that it's going to be 2,100 houses. Maybe some people will combine 4 blocks of land together and build one big house. Or maybe, they'll build an apartment of 8 blocks of land. So it is impossible to tell exactly how much population is going to be on the island. But all we can say is that it's going to be based on the accommodation available. Our future goals to grow the economy on the island is to have regular blockchain events and NFT events run on the island regularly and open the island up for an expanded community during those events. And of course, those events will bring lots of economy into our island, not only from activities and entertainment that we will provide, but also through all the foods and services that are going to be available as well. Okay, so is the number of Satoshi Island's block will increase from the current 21,000? Never. So there will only ever be 2,100 blocks or 21,000 NFTs in total, and there will only be ever 21,000 citizenship NFTs, and there will only ever be 21 million Satoshi tokens, which is a very significant number
because it's a similar circulation as of Bitcoin. So could you tell us how many people are involved in your project? We have a structure of our hierarchy within the project is very unique. It's very democratized. We don't have any particular CEOs or CEOs or any of that nature. What we do have is team leaders, and each particular team leader who publicly represents the company has sub-team behind them of people that's network of people that they have created for themselves and who support them and advise them and consult them on all the issues that need to be solved and all the future systems that need to be built. And then together as a whole team, we basically get to discuss things and steps of the project that we are currently covering moving forward, and then go on and do our own requirements that we are responsible for. So, for example, I am a operations team lead, and my job is to basically bring things together and excite everybody about our vision. James Law, who's our head of architect, is obviously in charge of building the city as well as developing and doing research and development on the modules and continuously improving them. We have Daniel Agius, who is a local representative who has the ability to connect Satoshi Island project with the local government as well as provide all the expertise because he's been in Vanuatu, living in Vanuatu for over 18 years. So he's an absolute expert when it comes to hiring staff, those who come and clear the land and prepare the land for development, and also help with any of the visa situations of future Satoshi Island visitors. Ben is our communications manager, and he's in charge of all the social media and marketing and strategic partnerships. So that's pretty much a team. There are 4 team leaders, and of course, let's not forget Taras, who is a team leader, the technical team leader. Of course, it's extremely important. All the smart contracts, all the auditing, and things of that nature fall onto him. So that's the entire team, and we have about 10 to 15 people underneath us who are helping us achieve all these goals. And then in case of James Law, he has a lot more. He's got a full office, probably about 100 staff who are helping him. Obviously, his part is a lot bigger than any of our parts. What's the legal status of holding your NFTs? So if I own your NFT, then do I need to pay tax to Vanuatu government? Well, Vanuatu is actually a tax-free haven. They don't have any particular tax. But in general, that's the rules. But as far as our project is concerned, everything is done in a decentralized manner. Everything is done via smart contracts. And once you purchase one of our NFTs, attached to it is a legal contract that states that whoever owns that NFT has the exclusive rights to that land. That contract is bound by law and cannot be broken by the company. If the company, for whatever reason, breaks it, then the NFT holder can sue the company and win without any problems whatsoever. So it's complete representation, complete rights to the NFT holder over the land once they purchase that NFT. So what's the advantage of people not going to Vanuatu for his whole life, owning your NFT? What is the advantage? So if that person is not interested in going to Vanuatu, do you think that person has the merit of having your NFT? Oh, of course. This is a truly tangible investment as far as return on your money is concerned. You can build your home and you can rent it out, especially during the peak season when we're going to have events. You probably can expect to charge for your rental apartment quite a bit of money because, like we were talking before, there's only so many available, so there's going to be an element of scarcity. And of course, based on crypto popularity and our global
marketing campaigns that we're going to be doing in getting our name as the crypto capital of the world, you can assume that your land will grow in value substantially based on the fact that our industry is extremely strong and everyone really believes in an element of freedom as far as blockchain technology is concerned. So the NFT holders can live permanently in Vanuatu? Vanuatu is a very simple country to enter. Over 120 countries are allowed to come in visa-free. And extending that visa, if you want to stay a little bit longer, it's also a very simple process. Daniel, our team member, who is an expert in this field, will be helping all the citizens who want to extend their stay as much as they want. And of course, there's also an opportunity to become a permanent resident through proper government sources, which we also help you with. So under your current plan, how long do you have a roadmap? Like 2 years later, or 5 years roadmap, 10 years roadmap, or whatever? And what do you think? What is success of your project? Can you define your success? Yeah, so we expect the entire island to be complete around 3 years' time. And in our opinion, the success of the project will be if everybody all over the world looks at this blueprint of a true democratic community which are capable of making very strong decisions as far as running their own city is concerned, and have a very healthy economy, and also, truly get together and really ask what are the best possible choices as far as future development of this particular city, if you like, is concerned. So what sort of educational infrastructure should we have? And really this will be a showcase of how people, when they have a voice, are capable of making the right decisions and progressing independently, but also have the freedom of innovation and invention and giving back to the planet. Okay, so does the land NFT holder have to do a special effort to makeザックさん。小さい。はい。今聞こえてなかったです。もう一回ちょっと質問の方を読み上げてください。Okay, so does the land NFT owner have to do a special effort to promote their land to make it popular? And also, what's going to happen in the case NFT holders die or gox the NFT? Yes, so there's nothing specific that an NFT holder needs to do. We have created this foundation for you, and we were going to continue to be the vehicle for you to continuously push and promote the project. All you have to do is worry about your land, and nothing specific that you need to do. If for some reason the NFT holder passes away, we have a special system built into our NFT where you assign a beneficiary, and if you don't check into your NFT after a certain period of time, it gets automatically transferred to the beneficiary that you assigned. And what's going to happen in the case gox stolen? The same thing. So Satoshi Island NFTs cannot be stolen without sort of like a 2FA authenticator. So basically what we have, it's called Advanced NFT Security. And the way it works is once you set it up, you will set up other wallets which will act as an approval of the transaction. So in case your wallet gets hacked,
when somebody's going to try to transfer your NFT out, they won't be able to without the approval of your other wallet. So it's sort of like a 2FA. Mhm. Okay. So for the most Japanese people, it's very rare to go to Vanuatu. So while we are absent from Vanuatu, is there any risk of someone getting into the building and still living without any permission? There's going to be a very strict transit rules in place. So you're going to have a specific NFT that shows you the access to the island, and that's going to be controlled because we are a private island. And before you get on the boat to come over, those things will be tested. Will be checked. And of course, we're going to have a 24-hour security monitoring everybody's, not only helping the community, but also monitoring that nothing wrong is being done. So it's very unlikely that would ever happen. Without a specific NFT, you will not be able to access the island or enter anyone else's house without their permission. Okay, so could you tell us why you chose Tencent as your partner? They showed the most amount of passion and excitement for our vision, and that was enough. As soon as we had a meeting and a conversation, the amount of passion that came out from those guys, they almost, they shared all our vision. We were on the same page from the very beginning. The relationship looked strong from the very beginning, and it was a very easy choice. So is it possible to use credit card in Satoshi Island? It's going to be strictly cryptocurrency. It's going to be strictly Satoshi STC only. No other currency will be accepted. So do you have any plan of releasing NFTs other than land? There's going to be, in the future, there's going to be NFTs. They're going to represent licenses. NFTs are going to represent certain businesses. So we definitely have a vision of releasing other NFTs that will be representing other physical assets or things. Mm-hmm. So, do you have any plan of putting police officers at the island, because that island will be known as a rich island, so the security will be very important. Absolutely. We have all the plans to have a very solid 24-hour security system. We're going to be hiring very expert individuals to be able to look after that. And of course, we're going to get support from the local Vanuatu police as well. So the island is going to be very secure and the community will have nothing to worry about. So in the case I buy the NFT and build a building on the block, are you going to is it possible to hire someone to manage the building? Most definitely. There will be maintenance services that you can make an agreement with, and your building will be constantly maintained, and you can rent it out as an Airbnb and have someone maintaining it for you. Okay, so is there anything you want to say for additionally? No, nothing at all. It's been an absolute pleasure. I loved hearing everyone's questions, everyone's concerns, and everyone's inquiries. It's very important when you're doing a project of this grand scale to listen to people and listen to their feedback and see what their concerns are and address them all. And I can tell you that we've been around for a very long time and we've addressed a lot of people's concerns. And we are extremely confident that we're going to have this city ready in no time.